so yuh a go. Nuh care how yuh bloodclaat bad. And a yah so di hurt a God, cause all a dem tree deh weh a bear fruit weh mi eat, a di earth dem spring out a. Di water weh mi a drink, a di earth it a come from. So mi woulda seh di earth is God, man. Mi respect di earth. When mi deh pon mi youth, a it hold mi up. A it mek mi a live. But a just because di wickedness of Jesus bumboclaat regime mek some man waan have 20 acres of place, and yuh have people nuh have nowhere to live. Di rat have him hole, di bird have him nest, but where? Di pound of mankind, some have and some don't have. See, mi, dem mash down weh mi live down a Old Station, and if mi nuh did mind sharp, I have nowhere to go. If I go pon a man place and seh, "Come on," I go up inna one bush and seh, "Mi a build up yah so fi plant something," a man come seh a fi him. See, mi deh pon a man place and seh, "Come off a place yah." If mi go inna di road, go lay down, some a dem nuh seh mi fi come out. Dat mean seh something fi bloodclaat lick mi down. And mi cyaan go up in di air go live. Mi cyaan go inna di sea go live. So where di rassclaat di poorer people fi go? Di government fi know seh a nuh dem alone have brain. Less separation fi di black race. Gi dem land fi mek dem house. If dem waan tek light in, dat a fi dem business. Di government have di access. Cut up people, gi land and gi di people dem. Mek dem can try mek dem house and live and plant some food around dem. So, Pang. No, hear wah now. Mek mi tell yuh dis. When di prophecy dem did a trod earth, yuh know, Almighty I did seh to Job, "So Job, yuh have money already and yuh have certain things. Di greatest thing fi give to a man is him food and him shelter. Anything else can come after." A lie, mi youth? Gi him him food and him shelter, mi youth. Anything after dat can come after, sir. So, less, di bigger heads, yuh know, is just some wicked people dem, yuh know. See, and it a come from di head a Catholic, yuh know, di head a Rome, yuh know. And a Rome write fi dem Bible, yuh know. And di beginning, dem draw one white man, yuh know, and tell wi seh a him a God. And draw one black man and tell wi seh him a Satan. Den mi nuh bloodclaat Satan den. So mi nah praise a white bloodclaat God den. A lie, Jackson? Jackson. Alright. How yuh can draw yuh fucking self and tell mi seh mi fi come bow to yuh and praise yuh? And draw mi and tell mi seh mi a Satan, mi a devil, mi nuh good, and mi fi come bloodclaat bow to yuh? Yuh want a bloodclaat machete and chop off yuh bloodclaat neck den. Since as yuh a di creator, save yuhself. Yo, mi will see yuh. Let's send dat go gi Queen Elizabeth and di batty bwoy dem inna Rome and tell dem seh mi a Tapang seh dat bloodclaat. Live on. Alright.